y'Omogusii. Mwanche omorigereria naende ne chingaki echinde tokwarigania ase emesa y'amaiyo omobaso bono, chinsa isano na ibere omwanche omorigereria ande onsi ase ore omogusi ominto erio onyare koba gokwemanyia ayagenderete gati yabo ase omobaso bono nering'e amate yo oyokabeire omonyakerogo bwe enyagitari ya Nairobi Hospital Doctor Chris Bichage Yarora oroboti rwaba ase obwango igo omwanchi omoriri negati ya rituko bekerete bosio ase emesa y'amaya ye chinsa isano ibere inche ngorokwa Innocent Onyango genda gotobwatia ase ensemo y'omotandao Facebook naboigo ase ensemo eria ya YouTube ase gosubscribe erio onyare koba okonyora amayia ase enchera y'ogoikeranu. Moriri tochaka noroboti nanyara koba ngotieka bwese nabatebirie eamate ya Doctor Chris Bichage oyio okabeire omonyakerogo bw'enyagitari ya Nairobi Hospital yasokirie na kogikeria eserekari ase keria batebire nigo abekirwe biara mamincha ye richiko na gosaba abwatokwe ase obwango. Chris Bichage nigo agotebekana kobekwa biare ewikendi eye kobwatekana nobotutukanu bw'okobwatania enyagitari eyio ya Nairobi Hospital nabateneneri bande. Ase bono, ense ya bono, Kenya ya bono, ntomaete ng'a ntobwate amachiko. Amachiko naro tokobwatia. Bono, omoeshimiwa Bichage, inki akobwaterwa esamoni etaiyo ntomaete ng'a chisamoni nchiarenge ororo, ntomaeti ng'a eorder ng'ai yarwete, naende nonya na eorder eyare yare koruegwa, nebwatire ekesheria. Inki gekogera akobekuma naende momaete ng'a nomorwaire are, bono nomorwaire are, nigo atagete korora abanyagitari baye, nonya ne eloya yaye, inche arenge oo. Inki gekogera ebinto bigokorekana ebinto eng'encho buna eye? Abagusii baito especially abagambi baria totomete Nairobi, rigereria amang'ana aya nainwe mwakonya abanto baino. Ntotageti binto bikabira ebi bikorekane bitari kobwatia esheria mpaka abanto bachandekire chichela ime mpaka nonye mbono. Asante sana. Oko nokounererigwa. Kounererigwa. Kwa majina naitwa Dr. Joseph Birundu. Mzee Bichage ni ndugu yetu hapa nyumbani, ni elder wetu wa nyumbani. Mumesikia afya yake siyo mzuri. Kushika mzee wa hiyo miaka, hata kama kuna political eh, disagreements, wawachane na mzee kwanza, akae nyumbani. Kama kuna kitu wakati alikuwa body ili happen Nairobi Hospital, waweze kuenda kufuatilia, lakini wawachane kupeleka mtu ambaye afya yake inataka wakati anapata madawa, wawachane na mzee, waulize jamii ya Kisii. Na sisi tunasema hivi, ukipata mjumbe wako hawezi kutetea, ukipata leaders wako wa nyumbani hawezi kutetea, inamaanisha wale watu tulituma huko Nairobi watetee jamii ya Mkisii, hatukuchagua watu wanaweza tusaidia, si ndio wazee? So one of the things we are asking the government, Nairobi Hospital where Chris served, it is almost 2 or 3 years since he left the office. Kindly follow the right process ya kuhakikisha mgonjwa wakati an, an, ako nyumbani na kuna kitu anafaa kujibu, kuna process ya kufuatwa, si kushika mgonjwa alafu unampeleka eh, kwa cell. Thank you so much, na nashukuru watu wetu wote wale wameweza kusimama kufuatilia hii maneno ya mzee Bichage, waweze kupiga nduru kabisa, waweze kusimama na yeye. Our leaders, those who are able to support him, kindly go see him, encourage him na umfuatilie shida yake ni gani. Kweli. Bosio omweskobi omonene bw'ekanisa ya ACK Jackson Ole Sapiti osabire Abakenya gotwara obotoereru chingaki embura enyinge eyio egendete gotwa. Sabiti nigo akwanire aya korwa ase ekanisa ya AGC eyio ere chinsemo chi'Ololung'a eyio egotoka ase ebunge ya Narok. Boigo nigo asabire eserekari goting'ia richiko rikoeneki ng'a oboagachi bogenderete gose bogokorekana mbarabare ye chindoche mbori gokorekana. Omogavana bw'ecounty ya Narok Patrick Ole Ntutu Nigo boigo atebire, Chitaracha chionsi chire ase ekaunti eyio nigo chigenderete korosigwa erio kobeka obotamboki gose obosombi ase ensemo eyio koba ase enchera y'oboikeranu. Wale wote wamejenga mahali ambayo haistahili kujenga kwa njia za maji, tafadhali kubalini. Serikali ikisema tuondoke hapo, tuondoke, kwa sababu serikali wasiposema tuondoke, maji itakuja kusema tuondoke, na pengine itapita na sisi. Na tunataka kuwaomba nyinyi wakaaji wa Narok na wakaaji wa Kenya kwa jumla ya kwamba tuwe waangalifu, hasa unapoona imekuwa usiku na kuna mto fulani ambayo lazima upite, tafadhali usipite hizo mito, kwa sababu maji inachukua watu, inachukua mali na hatutaki haya ifanyike. Mwancho omoriri tokogenda bosio bono nigo togosoa ase oroboti rogoichania ase omonto oyomo asirie obogima bwaye na abande batano batato gotigwa ne chingoma chintindi maega ye ribwage erio rigire ase ensemo eria ya Shinyalu kwanyoka ase boiga bwatebire ng'a baria babwatanigwe na omobasokono oyio nigo bagendete konyora obogwenia ase enyagitari ere ang'e ase ensemo eyio ya Shinyalu. Tulikuwa na watu 37 tuliweka chini, wakaenda asubuhi. Kufika mchana wasimamizi wa chini wakatoka, management wa chini wakatoka, wakatuletea report, kuna watu wameumia chini. Tumefanya shughuli ya kuwatoa, tukapata backup na wenzetu wenye wako karibu na upendo wote, wakatupea nguvu hadi kutoa hao wote. Sasa watu 31 walitoka wakiwa sawa, wameenda nyumbani, na watu 6 tumekuja nao hosi hapa Mukumu. This evening we received cases of injuries that were sustained in mining. So unfortunately, one patient succumbed on the way, so was pronounced dead on arrival. Tahadhari tu ni kwamba wakati huu wa mvua, tafadhali tusiingie katika hizo mashimo kuchimba ama kulipua. Wakati huu unaenda tu hapo when the weather is okay kuchota ama kutoa maji. Saa hii sio saa ya kulipua na saa hii sio wakati wa kuchimba. Naomba mtuwie radhi, muweze kuvumilia kidogo. Mvua ikishaisha, alafu kisha mtarudi ndani. But we still need more support in terms of technical and capacity building from national government. Tokogenda goika ase ensemo ya Kitengela nigo bono abamenyi b'ensemo eyio batigirwe na asara enene yokobwatekana na enibo yabo gosarigwa na embura yetoigo na kong'anya korwa ase obomenyo bwabo ase keri bateba ng'a embura eyio nigo yabaga egotu rituko ria Jumamosi omonche omoriri tiga tonyore oroboti rokorokia ng'aki abamenyi abwo bang'anya korwa ase obomenyo bwabo. Hawa jana usiku mvua kubwa ilinyesha, na hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu, lakini ilipatikana hasara kubwa sana. Ameingia boarding ya hao watoto yatima, maji mingi iliingia na ameleta hasara kubwa sana. Watoto, kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, watu wameamuka wakatoa, walivunja pale dirisha, kuna sehemu imevunjwa sababu mlango haibitiki. Watu wamevamia hapa wakatolea watoto na nguo yao peke yao ile ya miili yao. Sasa vitu zao zote iliharibika. Chanzo cha haya maji kuja kuharibu manyumba na shule ni kuwa tumegundua kuwa kuna watu wamelima ndani ya mto kabisa. Wakalima ndani ya mto, wakafunga ile njia ya maji. Sasa wakati mvua mingi imenyesha, maji yanakosa mahali ya kupita na kuanza kurudi nyuma. Na wakati yanarudi nyuma, unakuta yanaleta madhara ambayo tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa chini. Maji inatoka upande wa Tanzania 90% ama 80% tukikisia inatoka upande wa Tanzania, kwa sababu upande wa Kenya kidogo iko chini. Maji yote yameelekezwa sehemu ambayo kwamba raia wanaishi. Badala maji yaelekezwe kwenye drainage. Kuna drainage kubwa ambayo kwamba wakati ya East Africa iliweza kutengenezwa. Badala maji yaelekezwe kwenye drainage, maji yote yameelekezwa sehemu katika sehemu ya makazi ambayo kwamba raia. Boigo totigarete ase omochando oyio bw'etoigo, nigo egekundi ki'abaonchoreri korwa ase omochie oyo o Nairobi, ekero giasokire na kororekana komochia egetambokero gi'okobang'anyia korwa ase ensemo eyio bagokorera oboonchoreri aiga Nairobi kobwatekana nomochando bw'etoigo oyio onyara koba gokobeya ase chinsemo chiria bagokorera ebiasara biabo, naboigo ekanyara koba gekoirera oboroso gosarigwa. Iliingia kitu kama saa nne na nusu so hapo ndio maji ikajaa ilipita level yenye ilikuwa last week ilibeba zizi ma hapa na kwa sababu ya mvua ama wanatuhamisha na lengo ingine tujue, kwa sababu si ati kila siku tunaamuka ni hasara, kila siku tukiamka ni hasara. Togotigana noroboti orwo rw'etoigo abarundia be chipigipigi basabirwe koba maiso ekero bagokora emeremo yabo ase chipara ao ime y'omochie oyo Abairodi abwo nigo boigo basemigwe kobeka chianga chi'emeremo yabo, naboigo kobeka ebinto biria bikonyara koba bikorenda amaiso abo ekero bagokora emeremo. Ningeomba wananchi ama ningeomba ma customer ndio sana sana ma customer ndio wafai wapende kuvaa reflector. Ma customer ningeomba customer wapende kuvaa reflector sababu customer driver akikuwa mbele, customer akikuwa nyuma, huyu driver mwenye ako na gari hatuoni. Kwa sababu sana sana tunapata tukigongwa, tunaumia, tunaumia kichwa. I am here uh, in partnership with Arrow Dental. I am the co-founder of James Smiles Foundation together with uh, Dr. Emilio Mbuki. And today we are here at High Rise Boda Boda Station to raise awareness about head and neck injuries and also other injuries that occur due to uh, road traffic accidents because of not wearing helmets and reflectors. So this is a wake-up call to the country, to the stakeholders involved, the Ministry of uh, Road Transport and the government at large, that citizens, especially our boda boda riders and their passengers, need to have reflectors. Monchomorigereria omoerio oyo okabeire omowaziri bw'eserekari ya Uhuru Kenyatta omosike Rafael Tuju nigo atianire maiso marore ng'a buna nachie kogenderera korwanerera oboremo bwaye bw'emiaka emerongo bw'echiaka emerongo ebere na isano na ebere eyio are ase omochie o Karen. Tuju nigo atebire buna chibesa chi'obotutukanu chi'amakabeso ayio akobwatanigwa naro korwa ase ebenki ya East African Development Bank nigo arenge ey'ekerengo gia inse na mamincha ye chiria chikobekwa ase oboamo nebenki eyio na oboita bwaye. Don't have court orders, but even if they have court orders, the court orders would be about the premise and the land. But at least you should allow me to take my pencils, pens, and papers to live with. And at least, even if you have so much power, you can at least allow the lawyers, the professionals to move with their things. I borrowed 9 million, then they refused to pay the balance of the loan. They actually breached the contract. After breaching the contract, I said, okay, let me return you your money. I offered 10 million. So they said, no, no, you have to pay 12. Before I knew it, they had gone to a court in England and got judgment against me. And now they were claiming for 16 million. Then it went to 18. Then it went to 25 million US dollars. Then it went to 32, or those figures. Kenya as a country has got debts to the tune of over 12 trillion shillings. It's not criminal for any businessman to have a debt, leave alone Raphael Tuju. Commercial debts are sorted out, disputes arising from commercial debts are sorted out within the confines of civil procedure law. So what business do the police have to come and raid a private facility in the wee Monche morigererie chietire chidakika ikomi na isato maega ye chinsa isano na ibere goikera abwo naikirwe omoerio na kobekwa omosumari ase amaiya korwa ase emesa yaito y'amaiya iga iga Ensoko TV. Korende ngokoriera eira ng'a chigoika ikomi nkobore gokomanyigwa aria agendete gokorekana korwa ase chingongo ao ao buna abariki baito bagendete koyasanya riko yaika iga iga egati y'amanga aria agenderete mobui bw'ekeminano gose bw'ekeegwa keria gia Oscar korwa ase ense ya America. Mwanche omorigereria otokire komanya komanyigwa ore buna gochia bosio tokonyara koba tokorareria aiga n'Ensoko TV. Na mbuya mono sana koba amo naintwe na nigo ngotebia ng'a genderera kobwatia emeroberi yaito inche nkorokwa Innocent Onyango.